Jednom davno, negdje na kraju svijeta, dva nevjerojatno moćna čarobnjaka sukobila su se u borbi za lijepu princezu. Černomor, dobro uvijek pobjeđuje zlo, a ja sam dobar! Bla, bla, bla. Trebaš se malo prozračiti! Nina, ljubavi moja, stiže! Ne, Fine, to je zamka! Nina! Nina! Iznenađenje! Ti si sumnjao u moje moći! Čini se da je zlo ipak jače. A tko je zao? Ja sam! I u trenu oka snaga tvoje ljubavi bit će moja. Fine, ljubavi moja. Konačno! Da vidimo, u što da te pretvorim? Zeca? Skakavca? O, u cvijetak! Ja se neću predati tako lako. Borit ću se do kraja. Pobjedit ću! Pobjedit ću te! Ti ćeš zasigurno biti poražen, zli Černomore! O, teleportacijski napitak! Želiš pobjeći? Bježi onda, kukavico, i pobrinut ću se da zapamtiš ovaj gle. Stižu ženici na prosjedbu! Kraja svog bijednog života. Osvetit ću ti se. Černomor, Ruslan, osvetit ću ti se. Ruslan, hej! Ruslan! Gdje si, moja Julio? Izađi na balkon, udijeli mi pogled oka tvoga. Ko je Julija? Koji balkon? Jesi lud? Mislim, Černomor, osvetit ću ti se. Ja ću iznaći način. Ma, nema smisla. Svi su i onako otišli. Ne. Nastupamo dok zadnji gledatelj ne ode. Što? Ili zadnji slušatelj. Ko je to rekao? Ne čujem ja vas, a onda, to je tako i bolje. Lestore, svima je već puna kapa priča o čarobnjacima. Zar ne možeš smisliti nešto moderno, nešto o vitezovima? A ti bi mogao za promjenu naučiti tekst, umjesto da stalno misliš na te vitezove.
Ali zamisli samo, nosiš oklop, mač u ruci, a negdje tamo u daljini vidiš Sebe kako čistiš pozornicu. prekrasnu princezu koju treba spasiti. Ne sebe kako čistim pozornicu. Želim se riješiti ovog i postati vitez. Djeca vitezova postaju vitezovi, a ti si sin glumca, tako da baš nemaš izbora. Tako je kako je. E pa, hvala na podsjetniku. O, Jure, 100 na sat. Čini se da prosidbe baš nisu dobro prošle. Da, i otjerali su nam svu publiku. Dobro, idem nam pronaći nešto za večeru. Da. A do tada ja ću napisati još jedan čin svoje nove genijalne drame. Ukradena princeza. Mila, takvo ponašanje nije prihvatljivo. Ali ne želim se udati! Molim te, prestani već jednom, da si odmah otvorila vrata. Eto, problem riješen. Sad nitko neće... Mila. Ući? Ali, kako si? Mislim, bio si tamo. Aha! Tajni prolaz. Znala sam. Mila, brak nije nešto čega se trebaš bojati. Pobrinut ću se da te tvoj muž štiti kao i ja. Upravo tako. Ovako zvuči kad me ti štitiš. Ne idi tamo, Mila. Opasno je. Ne idi onamo. Opasno je. Ne idi nikamo. Svuda je opasno. Ostani doma, Mila. Cijeli život. Dok druge plove preko 7 mora. Osvajaju planine i krute zmajeve. Vidiš nju? Tako ću i ja uskoro. O, to neću nikada dopustiti. Usto, to je previše ruža i maskare. Sorry. Ali ne radi se samo o maskari. Nisam ni mislila da bi ti to uopće mogao razumjeti. Ti si princeza, Mila, i počni se ponašati upravo tako. Znam što to znači. To znači da princeza treba biti dosadna, predvidljiva i pristojna. I tako deprimirana. Što? Izluđuješ me takvim kompliciranim riječima. O, ista si svoja majka. Mama bi me razumjela. Mila, neću živjeti zauvijek. Iako umrem iznenada kako je umrla i tvoja majka, volio bih da imaš nekoga tko će se brinuti o tebi. Ali ne želim da se itko brine o meni. Rekla sam ti to već 100 puta. Sanjam o velikim avanturama. Čak i ako je mala avantura, bit će bolje od ovoga. Želim biti živa i slobodna, a ne zatečena u ovom glupom dvorcu. Mila, stvarno si nemoguća. Ti nemaš nikakvog izbora. Udaćeš se pošto poto. I ako do sutra ne odabereš muža, izabrat ću ga ja za tebe. Tako kaže kralj i točka. Ona želi avanture. Nemam izbora. Mada. O, hvala. Divna ste publika. Vidimo se sutra. Bog. Fin ulov, a? Čekaj! Što je sad? Muka mi je. Opet? Oprosti, Radmir, ne rugaj se svome bratu i prestani čačkati taj nos. Oh, mon Dieu, jesam li ja jedini u obitelji koji ima mozak? Hej vi, gospodo! Bilo bi lijepo da se ispričate. Je li netko nešto rekao? Radmire, jesi li čuo da netko govori? Da, Fajlafe, onaj tip tamo. Budalo! Ne svaćaš moju igru, a? Da vidimo tko nam je to. Kakvog smo tu klauna našli? Kako se samo usuđuješ obraćati meni?
visosti, vitezu Farlafu i tom budućem kralju. Ja nisam klaun. Veličanstvo, viteže falafel. Farlaf! Jesam Farlaf! Rodej, Ratmir! Vidjet ćeš što je iskonska snaga plemića! Ne. Kao što rekoh, sad ćeš vidjeti iskonsku... Rodej! Samo malo. Sad ćeš osjetiti iskonsku snagu silnog viteza Farlafa. Dajte! Ja sam ipak jedan vitez! Suđene su mi borbe, dvorci i princeze! A tebi su suđeni prazni džepovi, prljavi smrdljivi dronjci i društvo ove male leteće kokoši! I pomiri se s takvom sudbinom! Čekaj! Una je sjenica! A ja... Ja nisam klaun. Pa ovo mjesto baš ne izgleda opasno. Ej, maso! Vidim da treba pomoć! Ne. Hvala. Sve je skroz u redu. Hej ti, curice! To takva ljepotica radi tu? Mamica i tatica ti nisu rekli da u ovom kvartu ima puno gangstera. Točno, jel tu ti je grozna ekipa, znaš? Ali danas imaš sreće. Zaštitit ćemo te za neku usiću ili u zamjenu za tu tvoju finu ogrlicu. Nema šanse! Moje lice! Masto samo stoji! Za njom! Gospođice, sve u redu. Ma daj! Ne opet. Oprosti, trebaš pomoć? Hej, polako, samo hoću pomoći. Ako želiš pomoći, molim te, pozovi stražu. Ili nekog viteza. Viteza. Ja sam vitez. Jesi li siguran? Da, vitez Ruslan na usluzi. Što se dogodilo, moja gospo? Oni! Tu si! Gubi se, mali! Ovo je naš teren. Daj ogrlicu ili će spozaliti. To je mamina ogrlica. Nema šanse da ju skinem. Ne, jer znate, ja sam vitez i ne dopuštam da gnjavite damu. Vidi! I? Ovu si cackalicu sigurno kupio na rasprodaji. Ja, s druge strane, nikad ne skrtarim kad se radi o oružju. U redu, plan B onda... Gle, tamo, straža! Straža? Oho, opa! Konačno! Šališ se? Taj mač ne bi prepao ni grlicu! Ha, ovo je najnovija verzija. Ha-ha! Gotov si! Sad si moj!
A to je samo pola snage. Bježmo. Ali, zar nismo pobjedili? Bježmo! Za mnom! Bili su tu, a onda su nestali. Ovo je bilo blizu. Sorry. Ma, u redu je. Idemo. Sigurni smo. Hvala što si me spasio. Mači kašalj. Za vještog viteza poput mene, to je sitnica. Uvježban sam za precizno... nego ti nisi odavde? A zašto to misliš? Ovdje svi znaju da tu ima puno ovih... Razbojnika? Da, sad i ja to znam. Pa, otkud si? Nije važno. Otišla sam i ne želim se više nikad vratiti. Aha, mogu li pretpostaviti da je to neko grozno mjesto? Ne, nije grozno, samo dosadno. Kladim se da ne možeš ni zamisliti kako je to kad ti je cijeli život određen od rođenja, kad ti se nikad, baš nikad ništa uzbudljivo ne događa. Kad stalno moraš misliti kako udovoljiti drugim ljudima, a baš ništa u tvom životu nije... Nije tvoj izbor. Baš tako. Nije tvoj izbor. I to je razlog što si pobjegla? Ja samo želim doživjeti stvarni život. Pravu avanturu. Pravu slobodu. Sada shvaćam da je to sve glupo. Čak mi se i ovaj čudni čovječuljak sa slike smije u lice. Oho. Nije to bilo tako glupo. Ako želiš avanturu, avanturu ćeš dobiti. Hej, kamo si krenuo? Imam ideju. Osim ako se ne bojiš vjerovati strancu. Ha? Deep in the shadows, here you are. Your reflection you can't see. Stuck here for days in the dark. Don't know you're alive until you bleed. So let it go now. Feel the ground beneath your feet. You're waking up now. Believe. So shout it out. Let 'em know that you're not done. You got a long way to go. So shout it out. So shout it out. It's time to live a new story. It's time to turn another page. So let it go now. Feel the ground beneath your feet. You're waking up now. Believe. So shout it out. Let 'em know that you're not done. You got a long way to go. So shout it out. So shout it out. So shout
uvijek je malo prohladno u zoru. Ruzlane, taj izlazak sunca. Pogledaj kako je predivno. Cijeli svoj život nisam se osjećala ovako slobodno. Bila mi je zaista prava čast biti tvoja pratnja. Ruzlane! Što se događa? Mila! Šta je ovo? Princeza! Dečanstvo! Mila, kćeri! Saša! Ne! Oprostite! Maknite se! Daj ruku! Imam te! Ti budalo! Smrtnik je nemoćan protiv magije velikog Černomora! Černomor! Ja uzimam što želim uvijek! Ruzlane, ne puštaj me! Mila, što god bude, znaj da ću te naći. Čuješ li? Naći ću te! Gdje god jedi! Vjeruj mi! Ti, reci mi, što si učinio mojoj kćeri? Što, kćeri? Mili, što si joj učinio? Ona je princeza. Ja nisam ništa učinio. Oteo ju je Černomor. Černomor? Ko je on? Gdje je on? Gdje se skriva? Pa, ja nisam baš siguran. Reci mi, odgovori mi isti tren. U zemlji magije. Ovaj tip je totalno poludio, ali kad kažem totalno... Pa možda od udarca u glavu. Aha, mora biti da je to. Da, on laže! Da, laže. Laže sigurno. Lažljivac. Znam da možda zvuči ludo, ali u bajci on... Čuti! Dosta je! Pokazat ću ti što se dogodi kad lažeš kralju! Straža! U tamnicu s njim! Ali ne razumijete. Moramo požuriti. Mila je u opasnosti. Šuti, prljavi seljačiću! Ne, molim vas, govorim istinu. Molim vas, slušajte me. Veličanstvo, što ćemo sad? Dobri ljudi, poslušajte svoga kralja. Onaj tko princezu vrati živu i zdravu, dobit će njezinu ruku. Ej, pa Segina! Pa tebi stvarno nisu sve daske na broju, dečko, kad tako lažeš naše kralja ispred svih podanika. Ali ne lažem. Morate mi vjerovati. A ne, od sad nek ti zatvorski štakori vjeruju. Aha, oni su jako lakovjerni. Hej, što ti to izvodiš? O, isprike, ali morat ću otkazati druženje sa zatvorskim štakorima. Jel to sve što... Moramo pronaći Lestora.
kojim ćemo putem? Pa da, kojim? Dakle, ko zna gdje je princeza? Ruslan! Gdje si bio? Lestor, slušaj me dobro. Gdje si ti to točno čuo za bajku o Černomoru? Kako to misliš gdje? Ovdje! Proizvela ju je moja bujna mašta! A, nemoj mi lagati. Mislim, u čemu je sad problem? Govorim ti, izmislio sam. Problem je u tome da Černomor zaista postoji i danas je upravo oteo princezu. Što? Šališ se? Ili se ipak ne šališ? Dobro onda. Ali obećaj mi da nećeš nikome reći. Lestor! U redu. Patio sam jednom od spisateljske blokade. Mislim, nisam mogao ništa smisliti. Znaš već, bila je prava muka. Lestor! Gledaj, ima ta jedna knjiga koju sam posudio. I u toj knjizi sam pročitao... Je li u toj knjizi pisalo išta o tome gdje je on ili barem kako ga pobijediti? Ne, ništa takvo. Ali, bila je jedna fenomenalna priča o jednoj žabi koju poljubiš i ona te Da čujem, od koga si ukrao knjigu? Posudio. A, razumijem. Ni ne pomišljaj na to. Vlasnik ove knjige je strašan i jako opasan i bolje ga se kloniti. Još uvijek pokušavam zaboraviti put do te kuće. Znači, još uvijek se sjećaš puta do tamo. Da, naravno da se sjećam. Kao da je bilo jučer. Moj jezik mi je najgori neprijatelj. Kakve ti uopće veze imaš s tom princezom? Reći ću ti usput. Ideš li sa mnom? Imam li ikakvog izbora? Rekao sam desno! Uvijek u pravu! Ovo je nemoguće! Što je nemoguće? Ovi moroni nemaju pojma kamo idemo! Zašto ih onda uopće trebamo? Idemo li sam? Idiote! Ni mi ne znamo kojim putem krenuti! Okej, a tko onda zna? Možda naš mali klaunovski frend zna! Sa mnom! Kažem da neću slušati. Idemo lijevo. Jesam rekao tamo da idemo. Samo će oni! Aj, šuti! Oni znaju put! Za njima! Ajde, rekao sam za njima! Pa da znaju! Hej! Dobar dan! Ima li koga? Opa! Opa, čini se da nema nikog. Dobro, probali smo, nije upalilo. Možemo sad ići kući, a što kažeš? Mišolovka se zatvorila. Sjećam te se, ti štetočino. Konačno si mi dolikao. Sad smo gotovi! I to je to. To je tvoj monstrum. O, tebi nisam dovoljno strašan? Molim vas, oprostite mi, draga, gospon Mačak. Mi smo samo... A možda sad? Jel sad bolje? Je, to je to.
mogu smiriti. Što mačke vole? Mlijeko, tunu, ptice? Dobro, ovo zadnje mu nećemo dati. Dodaj mi onu mapu. Učini nešto! Molim te! Da, čekaj tren! Nema trena! Iš, daj! Molim te! Upalilo je! Okej. Dosta više, nemoj. Gospod Mačak, ali onda nas saslušajte. Može, saslušat ću vas, samo maknite ovo, izluđuje me, ne mogu više. Imate 1 minutu. Htjeli smo vam vratiti ovu knjigu. I ispričati vam se. Možda još nešto? Ne, u stvari, znate, Černomor je... Černomor? Pa joj, zar je opet oteo djevojku? Pa, da. A ti je želiš spasiti? Tako je. To ti mene zezaš. Černomor je pobjedio cijele vojske i obezglavio divove. A sad ti, jedan glumac i trubadur, mislim stvarno. Znači, ne možete pomoći? To nisam rekao. Onda znači možete. Ni to nisam rekao. Za mnom. Pospremi! Svakih 100 godina u purpurni suton Černomor otme jednu zaljubljenu princezu i pomoću snage njene ljubavi obnovi svoje čarobne moći. Znači, i Mila voli mene. O, ljubav je slijepa, ali odgovorit ću ti na tvoje pitanje. Princeza je zaljubljena u tebe preko ušiju. O, jeste li sigurni? To ćeš je ipak morati pitati sam. O, ljubav je slijepa. Dobro, trebali staviti uskličnik na kraju. No dobro, Romeo, imaš samo 2 dana da spasiš voljenu. Samo 2 dana? Ali gdje je ona? I što ću s Černomorom? Polako, momče, ja ne znam. Ali ja sam mislio da znate. Eto, ali znam tko zna. Jel me kužiš? Fin! Ako ga želiš naći, moraš otići u čudan kraj. Čudan kraj? A ne bez čudan kraj, ne opet! Ne samo čudan kraj, nego i jako čaroban kraj. Otići ću na kraj svijeta zbog Mile. Samo hrabro. Gle, mnogi hrabri ljudi krenuli su u Černomorov kraj, ali nijedan se nije vratio. No, ako si već tako odlučio, samo naprijed. Na posao, spavalice! Evo još jedne hrabre budale koja ne zna kad treba stati. Što gledaš? Evo tvoje nove mušterije. Još nešto. Kad dođete na drugu stranu, jednostavno je. Samo idite ravno. I kad dođete do kraja, upotrebi ovo. Hvala, da vam se barem mogu nekako odužiti. Nema potrebe. Ja pak mislim da je ovo nemoguća misija. I još nešto za ono kad sam... Da nisi slučajno nekom rekao. Biću tih kao grob. Oj, bojim se da ćeš uskoro i doslovno biti tih kao grob. A sad, trebaš li ti možda posebnu pozivnicu? Ne, evo, idem. Čarobni vrtnjak! Ne izgleda previše grozno.
Pa, ne znam. Sve mi tu smrdi na opasnost. Jesi li vidio kako su opasni? Koji predatorski cerek. Idemo. Znam da će sve biti u redu. A možda nakon ove avanture napišeš super dramu. Bez straha i žaljenja uputiše se ravno u ralje smrti. A, znači ništa od romantične komedije. Gdje sam? Što se dogodilo? Šuš, šuš! Znači ti si me oteo. To čemu takav grub riječnik? Izraz relocirao je puno prikladniji. Što? I sad ćeš me oženiti? Koga? Tebe? Of, ne! Mrzim te ofucane glupe klišeje. Zar čarobnjak ne smije oteti ženu iz nekog drugog razloga? Pa da. Brak? Nikako. Pa onda dobro. Ovo će biti nešto kao brak, ali bolje za mene. Samo ću te riješiti snage tvoje ljubavi i pretvoriti u kameni kip. Nešto slično kao ili možda onaj. Što? Jesi li ti to rekao, pretvoriti me u kameni kip? Oh, jesam li to rekao na glas? Ne sekiraj se, ne boli. Evo, papaj keks. Evo, pokazat ću ti što možeš s tim keksom. Ej, pazi malo, histerična ženo. Au! Ovo je rot. Je li ovo kapa nevidljivosti? Ovo više nije smiješno. Vrati mi kapu. Čuješ me? Gdje si? Au! Kamo ćeš? Blesava si ako misliš da možeš pobjeći iz dvorca. Onda ću se sakriti dok me Ruslan ne spasi. Ha! Smrtnici nikad nisu našli moj dvorac. Zapamti to! Nikad! O, kakvo neviđeno drsko ponašanje. Pa, potrudit ću se da ti ne bude dosadno. Karamelus, pastila, monstrum bonbon, trulala! O, vi slatki mali, nađite mi derište, dok me moj dragi Ruslan ne spasi. Vratite natrag, a ti, dragi, okrutno. Da vidimo kamo je otišla naša gošća. Tu si. Uljezi. A što se događa? Ljudi ulaze kroz portal. Uvijek neko mora smetat. Ruslan, junak. Lestor, papak. O, Ruslan mi zvuči poznato. Kao da sam čuo to ime. O ne! Ruslan! Znači došao ju je spasiti. O, pa dobro. Još jedan cvjetić za tvoj sprovod, Ruslane. Kakav je ovo čumez? Smrdi na mačku. Zanimljivo. Što je to? Maca? Ja sam mačak! Lajava maca k tome. A što se ti uzmije u kao čupavi? Smo vidjeli klauna kako odlazi. Znači, mora biti neki tajni prolaz negdje. Dobro, tlakavi. Znamo da te jedan određeni trubadur posjetio danas. Gdje je on? Kamo je otišao? A taman sam završio s čišćenjem. Samo tren. Okej, a sad tulum.
sad na spavanac. Pa, evo nas. Čini se da smo došli do kraja, zar ne? A meni se čini da smo trebali ubrati one bobice. Gladan sam. Lestore, kako možeš misliti na hranu dok spašavamo princezu? To je to. Ja idem naći nešto za jesti, a ti stoj tu i razmišljaj ići ili ne ići. U što smo se mi to uvalili? Jako čudno. Sletio. Oprosti. Idemo za klaunom. Dakle, ne možemo na drugu stranu. Onda ćemo upotrijebiti mačkov poklon. Ali kako radi? Možda da ga... ne. Možda je i čaroban, pa ga moramo zamoliti. Ono, pristojno. O, najveća, najzelenija mahunarko! Budi milostiva i pokaži nama, izgubljenim putnicima, put do mudrog čarobnjaka. O, najveća mahunarko! Da, imaš pravo, glupo. Smislimo nešto bolje. O, pa da! Kao u onoj bajci o čarobnom grašku. Da vidimo. Dakle, 1, 2... Trebamo vodu. Da. Ej! Gdje? Kamo ćeš? Ti mali krsnati lopove! Drži to, krčka! U redu. Sad si moj! Ma nemoj, još si leteći cirkusant, da! Evo ti!
U redu, smiri se, dosta. A nije tako gadan. Možda je samo gladan. Ali mi nismo i nećemo pojesti taj grašak. Trebao bi nas odvesti čarobnjaku Finu. Ali kako? To još ne znamo. Što? Ti znaš? Nećeš nam zbrisati? A što ako bi je trebali dati hrčku? Evo. O. A? Ovo je nevjerojatno. Misliš da su jestive? Wow! I što sad? Samo ćeš tako ušetati? Ajde. Od ko ne bi slijepo vjerovao mački? Čekaj me! Evo idem! Au! Wow! Otkud se sve ovo stvorilo? A, koga briga? Tako sam gladna. Tko si ti? Stani! Ne! Ne! Mičite se! Mičite se s mene! Mičite! Daj mi to! Sad je dosta! Sad sam stvarno bijesna! I to je najbolje što možete. Pa, znala sam da su slatkiši štetni, ali ovo je previše. I tako se princeza nosi sa viškom kalorija. Ha? A tu si, derište moje slatko. Čekaj! Stani! Ne vjerujem tom hrčku. A zašto? Zašto? Jesi vidio taj most? Što ako njegova gladna rodbina živi u toj špilji? Slušaj, ako te je strah, ostani tu. S druge strane, taj hrčak ipak uljeva povjerenje. Čekaj me! To je premalo. Ipak, bit će dosta da uništi par sitnih ljudskih duša. Fokus, fokus.
magicus, necas pravis, monstrus camenus! Ne, stani! Što je njemu? Fin! Došli smo u miru! Idite! Crta! Ja sam strašni čarobnjak! Začarat ću vas! Smrt! Smrt obojici! Zar ti nisi Fin? Onaj veliki čarobnjak! A vi me hoćete začarati, ali ja vas neću slušati! Bla, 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 bla! I što ćemo sad s njim? Da ga istjeramo kamenjem. Što? Dobar sam u bacanju kamenja. Začarat ću vas! Gubite se! Čekaj da razmislim. Imam ideju! Mi ćemo početi bacati uroke, pa tko zadnji pisne, začaran nek se stisne. Začarat ću ja vas! Smrt obojci! U redu, počinju uroci. Abrakadabra! Krepnite, papci! Onda, Fine, budi brži, da te urok ne isprži. Kako ono ide? Kupus, lopus, politikus, hikus, rikus, smrtikus! O, bogovi! Bacio je smrtni urok na me. Moja snaga me napušta. Ja? Moj urok? O nebesa, smrtni čas je zakucao. O zvijezde, svaki put vas gledam. O vjetre, dinare što uzaludno pušeš. O planine, silne, sjajne planine. Zeko i potočić. Narcisi, jaglaci, tratinčice i bisibabe i... Lestore! Jel mi se vratila moja moć? Ali ubio sam te nevine ljude. Hej, jesi skroz mrtav? Oprosti mi, stranče! Haha, isprika nepotrebna. Smiri se. Nećemo ti ništa, Fine. Veliki čarobnjače. Dragi Fine, bilo bi jako dobro da prestaneš vikati. Ali vidi u čemu je stvar. Černomor je oteo princezu i moram saznati gdje je drži. Razumiješ li? Glumac. Zapravo, trećerazredni glumac. Hrabar do duše. I ja nekad bija hrabar više nego ti. Ali Černomor mi oduze hrabrost svu. Černomorova je moć u njegovoj bradi. Pa ako je odrežeš... Izgubit će svu svoju moć? Možda. Moguće. Ali nikome to još nije pošlo za rukom. Dobro, a gdje da nađemo Černomora? Njegov dvorac na stijeni strši. Nećeš ga pobijedit mačem, tek običnim. Zato trebaš posebni magični mač. A taman sam se ponadao da će to biti mačji kašalj. Ali mač čuva moćni div. Kad bi samo hrabrost povratio... Reci već jednom gdje je mač. Hodaj 300 koraka od ulaza u moju pećinu na istok. Kod smeđeg kamena skreni desno, pa 100 koraka ravno, onda lijevo, pa 200 lakata ravno. Zbori, vidiš da crtam mapu. 50 mišjih i 50 konskih do...
smeđeg kamena. Što? I opet smeđi kamen? Skakući ko planinski lav do stabla subraka, pa onda desno i ravno, pa opet desno do brda na rubu padine. I onda kad vidiš vraca polja pod gustom maklom, tu je skriven mač. I požuri, jer purpurni sudor cviće. Nego... Lestore, je li gotova mapa? Ovisi što misliš pod mapa. Ovo je više moderna umjetnost nego mapa. Ništa ne razumijem. Ti si sve ovo zapamtio? Pa ti si stvarno nezamjenjiv. I što čekamo? Krčak, idemo. Ruslan! Hej! Hej vi! Ljudi! Krčak, što je bilo? Kako vi trčite tako brzo na prazan želudac? Sve tu ti teknu! Dečki, je li to prijateljski osmijeh ili poješću vas za doručak osmijeh? Izgleda da nam je utekao. Izgleda baš i nismo. A što on to viče? Beskorisna hrpo kamenja! Izgleda kao da je živa. Što se tu dogodilo? Neka bitka. Ili to, ili dobar tulum koji je loše završio. Što je tamo? Što vidiš? Je li to taj vaš div? Ej, gospodin div! Trebamo vašu pomoć. Hej, gospodin div! Ovaj div stvarno ima tvrdi san. A da mu zapalimo bradu? Nije ti baš neka ideja. Danas je svatko kritičan. Predloži onda ti nešto bolje. Što mu je? Štakor? O, veliki ratniče! Smrdi ko štakor. Ne, ja nisam štakor, ja sam Ruslan i ja sam glumac. To je štakorčina. Reci brzo što trebaš, ali prvo miči štakora. Zar ne vidiš da sam alergičan? Rečeno mi je da si ti čuvar magičnog mača. Okidoki. Ovo je bilo lako. Biće tvoj ako ga uspiješ odnijeti. A to bi značilo
Čuj, pitaj njih. Ali mrtvi su, zar ne? Neka igre počnu. To ja zovem pravi mač. Slušaj, ovo i nije bilo baš tako teško. A koliko puta sam čuo te riječi. Ne želim umrijeti. A i ovo sam već čuo. Pa da, znam što ću. Znam što ću. To je novo. Ti si moje tajno oružje. Ej, što smjeraš? Ti ni koraka bliže. U zaklon! Samo probaj ti. Da, pokazali smo im, hehe. A sada pravac Černomor. Opa, znači uspio si. A k tomu imaš i mač. Tja, koja čežnja za tom histeričnom ženom. Sunce uskoro zalazi. Moramo se nekako provući kroz te šiljke. Lestor, ti i Hrčak ćete ići desno, a ja ću ići lijevo. Pa tko prvi nađe prolaz, neka fučne. U redu, idem. Ali ja ne znam fučkati. Ha, izgleda da Hrčak zna fučkati. Samo se nadaje da ne zna pisat drame. Jako duhovito. Molim te, reci mi da ne pišeš drame. Una, pođi i nađi Milu. Reci joj da dolazim i da ću je spasiti. O! Mila! Uspjela si pobjeći! Došao sam te spasiti, kao što sam obećao. Došao si? Zašto? Kako misliš zašto? Da te spasim. To sam ja, Ruslan. Ruslan, taj smiješni klaun i varalica koji mulja da je veliki vitez, ne bi li me zaveo i oborio s nogu. Nema tu neke velike tajne. Oženiš li princezu, ti ćeš postati kralj. Zašto bi neki varalica to propustio? Mila, što to pričaš? Uopće te ne prepoznajem. Otkuda ti uopće ideja da me poznaješ? Ali činilo mi se... Da, tu si u pravu. Činilo ti se. Kako si mogao i pomisliti da bi ja, kraljeva kći, mogla poći za prosječnog sporednog glumca poput tebe? Ali kad si već tu, što želiš? Spasiti te. Spasiti? A ako ja ne želim biti spašena? A ja... Gle, ovdje imam sve što poželim. Sve što mi ti ni u snu nikad nećeš moći pružiti. Čudesni dvorac. Blago, moć, pa čak i ljubav. Ljubav? Da, ljubav. Černomor me ljubi. I oženit ćemo se danas. A već sutra putujemo na dugi medeni mjesec. O tome sam sanjala cijeli život. Ali purpurni suton... Joj, molim te, to je samo bajka. Ruslane, daj shvati, ja te ne trebam. Ja volim Černomora. I ako ti je barem još malo stalo do mene,
Nećeš stajati na putu mojoj sreći. Ne, neću. O, dobar dečko. Smiješni klaun i varalica koji mulja da je veliki vitez. Ja volim Černomora. Ovdje ništa. Možda kod tebe ima neki prolaz. A? Što mu je? Ruslan, jesi li našao prolaz? Ruslan! Bio si u pravu. Ha! Ti pokca, bio sam u pravu! A u vezi čega? Hej, jesi li tu? Znam da jesi. Znaš, baš sam srela tvog ženika, Ruslana, ne? Tako je sladak. Baš mi ga je bilo žao kad je otkrio da ga Mila... Ne šljivi ni %. O, kako se uzreo taj jadničan. Ojoj, ne znam hoće li to njegovo srce moći preboljeti. Lažeš! Ne vređaj, curo, nema potrebe. Dođi i uvjeri se na svoje oči. Eto ti tvog heroja, odlazio sramoćen. O ne! Moj si! Kasno je za plakanje. Pa, sad idemo. Hajde, pođi sa mnom uživati u sutonu. Kakva sam ja budala. Umislio sam da sam dostojan. Vidio sam svojim očima. Pusti me! Ruslan, pa nije kraj svijeta. Ali čini se da je vrlo blizu. Pa, ovaj kraj je kao stvoren za farsu od mog života. Ja sam spreman. Samo daj! Hej, tu sam, ti ružna hrpa kamenja. Vidi manje, žvači kamen. Dobra fora, zapisat ću je. Saberi se! Nije sad vrijeme za paničarenje! Što god da bilo, naći ćeš već nekoga. Sebi ravno. Svoje glase, ne? Pa što god da bilo, nije to vrijedno uzrujavanja. Ali ja jesam uzrujan. Ma proći će kad ćeš se ženiti. Ajde sad, pucaj tu hrpu kamenja. Ali zašto je tako okrutna i hladna? Ne učiniš li sad nešto, čudovište će biti okrutno, a mi ćemo biti mrtvi i hladni. Ja stvarno ne mogu više trčati. A ja ne mogu živjeti bez nje. Privjesak! Čekaj, gdje si ga našla? Ne, nije ga nosila. O! Pa, prijetvorni Černomore! Loše si to odglumio! To je to, ne mogu. Ne diraj mi prijatelje! Ha! Mislim da znam kako do dvorca. Lestor, sve je to varka. Mila koju sam vidio bila je lažna. Nije nosila ovo. Pa rekla je da to nikada ne bi skinula. Zato ova koja me odvela nije mogla biti ona. A prava me možda još čeka. A možda čak i voli. Što kažeš na to? Baš mi je drago. Neopisivo mi je drago. Zar ne vidiš da plješćem? Daj, nije vrijeme za zafrkanciju. Idemo! Moramo spasiti Milu. Sunce će uskoro zaći.
Kako ona reče, mačak? Ljubav je slijepa. Dosta! Dosta mi je! Dosta više! Nek sve propadne, briga me! I za čudovišta, žabe i kućnu babu! I za klauna! I za klauna i princezu! Klauna? Klaunu! O, tu si! Silno si mi nedostajao. Vi stari, ružni, zli Šuti! Tako je. Uskoro ćeš biti kuš i poslušna ko kamen. No. Pobrinut ću se ja za te. Ispolirat ću te svako malo. Što? Pa ti si otišao! Ha, pa nisam tako glup. Naravno da nisi. Smiri se! Mila! Aha! Čarobni oklop! Tvoje mi čari ne mogu ništa. Predaj se! Točno! Tebi ne mogu, ali meni mogu. Ekos, rekos, spekos, zmajus! Onda, tko da se preda sad? Jesi li za brzu vožnju? Nema frke. Jesi li možda izgubio ovo? Uspio je. Hawaii-ja! Imam te! Uspio si! Pobjedio si! Posvetit ću ti najveći spjev u povijesti svijeta! Ili dramu! Ili još bolje, odu! I počinje me pisati s mjesta. Nije sad vrijeme za ode. Mila je još uvijek u opasnosti. Makni čarobni štit! Ja? Proces je već u tijeku i nemate sile na svijetu koja će ga zaustaviti. Au! Spasit ću je. Ruslane, poginuće! Život bez Mile meni je gori od smrti. Ovo ne može biti. Toga sam se i bojao. Koja gluma! Baš šteta što glumac neće moći izaći na zasluženi naklon.
Esto, drži! Ruslane! Mila! Ja... Ruslane, još korak, molim te! Ja ću te spasiti! Nitko sad više nikog ne spašava. Ruslane! Finita la commedia, rekli bi Francuzi. No, draga moja, ne žali za tim patetičnim klaunom. Nije tvoj nivo, kao i ja. Ja sam pravi vitez, s pedigreom i finim manirama, pa ćeš biti jako sretna kad mi postaneš žena. Kad se oženimo, plan B. O, evo mog oca! Vladimir, gdje? Ovdje! Nema više šale s princezom. Odvratno! Što si umišljaš? Ruslane, viteže moj, ti si mi sve na svijetu. Evo me, ljudi! Moja moć mi se vratila! Hej vi, junaci i prvaci, lovorike za sve! A zašto su svi tako kiseli? Pa pobjedi smo! To nije problem. Nego, ja sam Fin. Nikad se nismo službeno upoznali. Ruslan je mrtav. I tebi to nije problem. Hej, smiri se, mlada damo. Rekao da ću to srediti. Srediti? O da, nego nije na odmet znat da sam čarobnjak. I ti možeš uskrsnuti Ruslana? Ne baš uskrsnuti, ali mogu vratiti što mu je oteto. To uopće nije problem. Odmaknite se, pozor, i učas ćete svjedočiti prvorazredno čudesnoj magiji. Ukleto je, prokleto je. Vrati mu što oteto je. Reci hok, reci pok. Vrati mu života sok! On diše! Ruslane, živ si! Tako mi je drago da si živ! Ne stišći me! Ljubavi! Nina, sunašce moje!
Mila, Da, moram ti nešto priznati. Ja zapravo nisam pravi vitez. Da baš budem iskren, nisam nikakav vitez uopće. Ali ti si mi draga i htio bih, ako ti dozvoliš, mislim, ako smijem, a ako se ti slažeš. nije me briga što nisi. Sad kad znam tko jesi, ti si onaj kojeg volim. A kada bih te sad zaprosio, što bi rekla? Da, rekla bi da! Volim te. Ovo je toliko lijepo da to moram odmah zapisati. O? I živjeli su sretno zauvijek. Glasove posudili Hrvoje Klobučar, Ana Marija Percajić, Ivan Đuričić, Janko Rakoš, Alen Šalinović, Ljubomir Kerekeš, Ronald Šlabur, Ranko Tihomirović, Davor Svedružić, Dušan Gojić, Ivan Colarić, Robert Ugrina, Božidar Peričić, Vjekoslav Hudeček, Dragan Peka, Mima Karaula, Sara Spinčić, Petra Vukelić. Prijevod i adaptacija dijaloga Anita Bakota. Redatelj dijaloga Tomislav Rukavina. Snimanje i montaža dijaloga Damir Keliš. Remix zvuka Bojan Kondres. Obrada i produkcija Duplikato Media. Distribucija Blitz. In light of breathing, you got more than enough. Oh, sophisticated conversations, yeah, where you can't even spell the words. Well, don't mean a thing, 'cause you got everything you need and ever want. You got love. Oh, it's all good, getting even better. Blue skies, only sunny weather. It's a perfect day, ain't nothing wrong, 'cause everything's alright. It's all good when we get together. Why now? Make it last forever. But when you got what matters, it's all good and getting even better. Yeah. Don't need fame or recognition. Oh no. Gold records, mentions, or fast cars. Well, if the simple things in life are breathing, you know you're rich as rich can be. Yeah, money never buys what you be inside for someone. Oh, everything you own comes and it goes for real.